Engkau yang menuntun langkah kaki ini. Di kala jiwa dirundung sepi, tiada sedikit pun nikmat yang terabaikan. Segala puji hanya milik-Mu, ya Rabbi. Pertanyaan jamaah. Niki sering dipermasalahkan. Kan ya unin Rasulullah ajah sahabat, ndeq kena Sayyidina. Langsung kena Ali Muhammad. Tentu Rasulullah waktu saq suruq sahabat nu, ndeq mele sanjung din siq Rasulullah. Sayyidina nu kan tuan kena. Sayyidina, junjungan kita. Ndeq mungkin Rasulullah angkat-angkat diri. Tentu bebase kena, "Allahumma salli ala Muhammad." Laguq ite selaku umat mangkin jamaah, elar laloq te ndeq kena Sayyidina. Elar. Ndeq naraq ruan adab leq hadapan Rasulullah lamun tesebut namen, ndeq kena Sayyidina. Wajar lah Rasulullah base kena Muhammad. Kan ndeq mele sanjung ndeq kena Sayyidina Muhammad tu ni. Ndeq mungkin. Laguq ite selaku umat harus tahu cara beradab sebut nama Rasulullah dengan kata Sayyidina. Timbul pertanyaan, apakah kanggo kena Allahumma salli ala Muhammad ndeq kena Sayyidina? Kanggo. Yang pun ikhtilafiyah ulama. Lamun ulama Muhammadiyah, jaq ndeq mele kena Sayyidina. Karena ye unin tajah, napi aran, sahabat, unin Rasulullah. Oleh. Lamun Ustaz Hadi Hidayat jaq besen, ye wah gadung keni, ndeq kena Sayyidina. Laguq lamun kebaca kenyeket saq sembahyang. Ye isi menurut pendapat, karena Hadi Hidayat niki orang Muhammadiyah jamaah. Tapi beliau adalah orang alim. Ndeq napi minuhan umur nu. Semua pendapat beliau itu jelaskan. Oh, lamun selawat Ibrahim ni jaq ndeq kena Sayyidina basan. Kenyegak saq baca tahiyat. Karena dasar hadis niki. Timbul pertanyaan jamaah, den ye basan dah kena Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Silakan, kanggo sah. Laguq andel leq luah salat, ya isi Ustaz Hadi Hidayat menjelaskan, tun jaq baca ke Sayyidina. Karena kita memberikan selawat kepada Rasulullah. Kapanpun kita berselawat, hendaknya kita mengucapkan Sayyidina Muhammad. Jadi, ye enten hormatin, adeq sandeq paran elar kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki. Terus selanjut, di antara keistimewaan salat niki jamaah, baru selawat. Selawat niki adalah cara enten pacah undir berselawat. Mangkin di antara keistimewaan salat jamaah, anna man tarakaha laqiyallahu ta'ala wa huwa alaihi ghadban. Nah, niki, watang sampai yang nyone. Sai-sai tinggalin sembahyang lima waktu, berarti dia akan menemui Tuhannya dalam keadaan dimurka. Dia kerugian dengan ndeq sembahyang. Eraq ndeq ne tesapaq siq Allah Subhanahu, bahkan dimurkai. Dalam keadaan murka, ghadban. Di dalam hadis lain Rasulullah berbahasa, "Lama qama basari, ay dhahaba basaruhu, qila nudawika, nudawika, wa tada, ay tatruka as-salatu ayyaman." Qala, "La, la, la atruka as-salatu abadan. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man taraka as-salata laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban." Abdullah ibnu Mas'ud jamaah, leq sopoq jelo, Abdullah kenyegan saq wah lingsir. Abdullah bin Mas'ud niki, Abdullah ibnu Abbas niki, Abdullah ibnu Abbas pisan siq Rasulullah jari. Karena Sayyidina Abbas niki bedoe bijaran Abdullah. Abdullah niki, Abbas niki adalah amaq sai siq Rasulullah, Sayyidina Abbas. Terus bedoe bijaran Abdullah. Abdullah bin Abbas laeq tiba-tiba penyerminan kabur. Aran maten lamun dah umur, maraq tiang mun tang ndeq begaje niki kan. Nah, memang iye, wah. Mun dah umur 50 taun jok atas, kabur. Sampai-sampai Abdullah ibnu Abbas niki bebase, "Hangka saru wah penyerep kenane unin tule dokter, dokter." Mun bahasa mangkin napi aran? Katarak. Nggih, laeq jaq ndeq naraq aran katarak. Laguq iye wah. Tiba-tiba basen Abdullah bin Abbas, tiba-tiba ndeq gitaq. Saru penyerep kuni. Mun ontoq dokter kena, "Oh, melen toat aran tiang." Tunas kuatang de unin, basen jaman leq dalem dialog niki. Tunas kuatang dah. Laguq syarat, ampun ini toat maten denane, den ndeq sembahyang sejelo unin. Tesuruq den ndeq sembahyang sejelo. Ya sampai mele lauq Sayyidina Abbas. Unin dokter kena. Lamun de mele cedang penyerminan de, mae koat de mae. Laguq dengan satu syarat, tatrukas salatu ayyaman, dengan satu syarat side tinggalin sembahyang julu sejelo unin. Qala, mun ontoq Abdullah ibnu Abbas, "La, ndeq, ndeq. Lamun iye jari syarat aku ndeq kesembahyang, la atrukas salata abadan, ndeq kedoang tinggalin sembahyang selama-lama." Yang itu ontoq dokter sono. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, karena wah kedengar Rasulullah bebase, "Man tarakas salata laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban." Basen Rasulullah laeq, ya unin pengaji dokter seno si Abdullah bin Abbas. Sai-sai tinggalin sembahyang. Eraq ia datengi Allah Subhanahu wa Taala, sementara eraq leq jelo kiamat, ia dalam keadaan dimurkai Allah. Ikan tesiliq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Neno. Dia milih angka. Justru karena dia sering berwudu, Sayyidina Abdullah bin Abbas, iya syarat sebab engkah penyerminang kabur. Muan dene turutin unin dokter seno. Ternyata si yakin onde kemele lamun kesuruh dene sembahyang. Laguq mu kire-kire tiang pelungguh sami berembe jamaah. Baru batuk selema abot sembahyang. Atau waktu tanuq doang, waktu timpus jamaah. Nggih, waktu dia timpus sembahyang ndeq. Ndeq doang sembahyang. Atau unin berembe kena nimpus kene unin. Malik bedalil kena kanja apa-apa dah male dalam ndeq nesah. Nah, berbicara ndeq jamaah, ade desa ndeq berdosa, ndak lupa sida sembahyang sesuai dengan kemampuan. Untuk menghormati waktu. Lemaq de kadai malik. Lamun tuah selesai de timpus, lamun de tao misal, itu jauh ande. Waktu nane zohor, sembahyang bijan de tao. Ande de tayamum, tayamum mai. Atau ande de tema rumah sakit, ampura. Mulai tiang waktu tentang sa, tao nama aja seminggu-minggu kan? Ndeq tang mele, mun tang sudip nama tiang, bijan de tao, dak kerja kolet-kolet mano. Mun tang yakini memang ndak sempurna. Laguq karena waktu itu adalah ada waktu, harus kita sholat. Sholat. Tuh nah yang kane. Wah, sholat bijan kan, bayar. Waktu seno ndeq naraq kelepuk leq rumah sakit, nah, betamaq jok toleq. Nah, lamun dengan kangen diri, iya cara ndak ditesan dikena si hadis niki. Seolah-olah meninggalkan sholat secara sengaja. Ande ndeq nyikelo sakit, berembe embe tesat tao. Ande nyikelo timpus, embe jan tesat tao. Ande lemaq udah selesai no. Oh, lai perasaan jan lemaq. Sempurna ke kada habis sembahyang sawi. Hanya yang kemarin itu semata-mata untuk menghormati waktu. Ade desan dikena si hadis ini meninggalkan sholat dengan sengaja. Sampai dimarahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kari sekeq doang. Kari sekeq. Kelebihan daripada sholat, anna man tarakaha faqad bara'at minhu zimmatullahi ta'ala. Sai-sai tinggalin sholat, berarti terlepas dari jaminan Allah Subhanahu wa Taala. Dia terjamin siq Deside Allah lamun dengan dia sholat. Ya ampun jamaah. Beda antara dengan kafir kanca dengan Islam, yakni sholat. Apakah Allah Subhanahu wa Taala Maha Rahman, Maha Pengasih? Maha Pengasih. En dengan luah oleh Islam, en de Islam, en lenge, en jahat, tetap Allah memberikan rahmatnya, dikasih. Laguq belum tentu disayang. Belum tentu, beda pengasih dengan penyayang. Lamun tiang pelungguh sami selaku dengan beriman, terlebih-lebih dia mengerjakan sholat, maka di sana letaknya Rahman Rahim Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Mbe buktin? Tebeng doang leq dengan saq ndeq sembahyang, istidraj aran, seolah-olah aneh, laguq Pak Guru nian ndeq wah betau sembahyang, ruan rezekin betumpuk-tumpuk. Dende iya tetep bait patokan. Nu doang ndeq sembahyang aneh turun bekeleket dun. Wah, ku jaka rajin ke sembahyang, iya, iya, di, nu. Ndak, jamaah. Jangan. Nia lueq due bandan istidraj. Keseolah-olah siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, walaupun saq ndeq wah sembahyang. Peminem benes, sembahyang ndeq wah, laguq kembe ngelek-ngelek kedin rezekin dateng. Tetapi ingat, rezeki itu tidak barokah. Ini iya jari siksaan. Siksaan. Ndeq naraq ketenangan. Buktin bahwa dia itu diseolah-olah. Seolah-olah. Ndaq de ie lintaq bait contoh. Kadang-kadang sekediq mauq laguq barokah. Sekediq tebeng rezeki. Aneh enggan unin pokon berhusnuzan jok Allah. Ya, riden Allah. Andin lebih oleh ni mungkin apa jaga ya dai. Dia ketawa jauh. Iya, wah ni riden Allah. Terima, syukuri. Dendeq de bait patokan ojok dengan sugih, ndeq wah sembahyang. Lamun menu jaq sede tekad de lau. Hah, mau menu jaq kah sembahyang maneh. Sang ie jaga ndak, nauzubillah min zalik. Ndak. Karena ia justru sebagai siksaan buat dia. Nah niki. Ya ampun, lamun tesembahyang, kita dijamin oleh Allah, dipelihara oleh Allah. Rezeki kita dijamin, artinya diberikan keberkahan. Segala tindak tanduk tingkah laku kita dicegah berbuat untuk maksiat. Itu jaminan Allah. Laguq lamun ndeq sembahyang terlepas dari jaminan Allah. Ndeq naraq jari penanggung jawab te jamaah. Ndeq naraq ie jamin kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Alla tusyrik billah. Alla tusyrik billahi syai'an wa in qutti'at wa in hurriqat wa la tatruk salatan maktubatan muta'ammidan. Faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'at minhu dhimmat wa la tashrabil khamra fa innahu miftahun kulli syarrin. No. Dalam riwayat hadis, basen Abu Darda, salah seorang sahabat Rasul, wasiat siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa isin wasiat? Alla tusyrik billahi syai'an. Oh, nane ke bewasiat jok kamu, wahai Abu Darda. Ndaq doang ya syirik jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq doang kedua Allah dengan segala sesuatu. Wa in qutti'at, walaupun esa tececek. Pokoknya tesuruh syirik, walaupun esa jadi lawar, walaupun kau dipotong-potong nih. Ndaq doang menyerah, ndaq doang lepas iman. Wa in qutti'at. Sekiranya kau terpotong. Wa in hurriqat, ande negeseng pun, sampai negeseng, sampai kau terbakar. Wala tatruk salata maktubat. Ande nyike lalu sampai kau terpotong, sampai kau terbakar, ndaq doang tinggalin solat lima waktu. Dendeq nie alasan, karena sebagian awak enu terpotong, ndeq mele sembahyang, ia oleh syarat sebab eka sembahyang. Karena kau terbakar tubuhmu dengan api, itu sebabnya kau tinggalkan solat, ya pesan Rasulullah. Ndaq. Wala tatruk salatan maktubatan, ndaq doang tinggalin solat lima waktu muta'ammidan dengan sengaja. Faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'at minhu zimmah. Sai-sai tinggalin sembahyang lima waktu dengan sengaja, maka ia terlepas dari jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait endah, wala tasyrabil khamra. Dait ndaq doang minum-minum khamar. Ya wasiat Rasulullah. Ndaq doang minum minuman keras. Ndaq doang minum minuman khamar. Kembe, fa innahu miftahun kulli syarrin. Karena saran dengan minum-minum khamar no adalah kunci dari segala macam keburukan. No. Ya wasiat. Pertama, dendeq syirik. Kedua, dendeq tinggalin solat. Ketelu, dendeq bae minum minuman keras. Karena saran dengan minuman keras, ia awal dengan berbuat jahat. Silaq bae. Lamun dengan jika mabuk, ini jadi pembunuh. Lamun dengan jika mabuk, ini jadi dengan pemerkosa, berzina jadi. Silaq. Kan sampun dang cerita berembe ulama Barsisa niki. Padahal dengan alim, dengan soleh. 70 tahun dia terus leq haluat doang. Eh, tahu-tahu gara-gara minuman keras. Coba isiq setan. Tegoda isiq setan. Coba ngai bae tie neh. Aru pire lalu bareh no tobat tu ni kena. Apa? Coba kebe minum kebe aneh. Dendeq tinggalin salah minum ke doang. Lalu ternyata melalui minuman itulah pintu daripada semua kejahatan. Kan ya sih, Barsisa niki. Gara-gara minum khamar, minum minuman keras, demen wah mabuk, berzina. Tedait berzina, dengan saq dait eno, gedek tedait meno, mati engke dengan. Kan membunuh jari. Kan ternyata amal ibadah saq lain terhapus selama 70 tahun. Gara-gara minuman keras. Nauzubillah min zalik. Nah, niki yang perlu kita hindari, jamaah. Lebih-lebih tetap peringat bijajarin. Alur serian melak leq makanan saq halal daripada melak leq minuman keras. Dia beda balak. Eh, si kebeli Sprite nak, beli anak ke Sprite. Beli Coca-Cola anak. Beli apa jajan. Laguq enggak doang sopoq, ndaq minum minuman keras. Karena secara minuman keras adalah ia awal dengan gawe dosa. Alur dak cat paran melak, wah laguq besuhun bijajaring. Selainan mun akan selainan mun kelor. Makanan saq halal, laguq sintung-sintung saq sekeq jaq ndaq. Karena niki adalah salah satu bagian daripada wasiat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah jamaah, selang-seling mungkin model nggih. Leq kitab niki Ahad, kitab saq dateng jaq kelanjutan hadis jamaah ataupun pekih kita. Lebih-lebih tiang dapat informasi, alhamdulillah. Jadi tetap tiang hanya menghimbau, mengajak. Saq bedoe rezeki lebih niki ta. Mun araq idap, mun araq jari sengu, araq jari tambang teniki jaq, mumpung sida masih sehat, mumpung sida masih segar, sila sida berdaftar lalu umroh. Ataupun araq bega rezeki, daftar haji. Umroh julu, daftar haji. Daftar haji, bilin tebae. Lalu jok Mekah Madinah, sida umroh. Laguq mudah-mudahan deh, saq araq kemampuan. Menurut informasi, ya, insyaallah jamaah kita ada di Kapiaran Gubuk teniki araq, kemungkinan akan berangkat tanggal 21 Agustus araq, tanggal pire niki. Detang man saq pasti laguq mudah-mudahan beliau-beliau niki diberikan kesehatan keapiatan calon jamaah umrah kita jamaah. Nggih, sendeq teman tutup mungkin araq sida ketuanang. Insyaallah sambil jalan lemaq, tentu sendeq teman berangkat lalu umrah, sida ilmuangi julu. Sambe ia wajib umrah, sambe ia sunah umrah, sambe ia batalang umrah, sambe ia makruh dalam umrah. Aden saq sempurna. Walaupun lemaq insyaallah mesti ndeq bedoe pembimbing. Ya, laguq paling tidak sida ketaoq julu. Walaupun syarat pembimbing apa jaq pegawean pembimbing, tentu tutut tajah. Laguq alangkah bagusnya lamun tuah ilmuang julu. Nggih, sila saq beketuan. Lamun wah ndeq naraq jaq kita tutup dengan Fatihah selaku doa pertama tipaq Inaq Amaq saq meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Lahumul Fatihah. Tipaq keluarga saq nike sakit, baik sakit leq bale maupun di rumah sakit, mudah-mudahan aru kenyang sehat, sehat sedia kala. Bisirril Fatihah. Tipaq keluarga pamili saq araq leq rantauan, luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, mbe pun juaq taoq. Mudah-mudahan tepelihara tetep siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, kuat iman Islam, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang hingga kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul bersama keluarga dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. Tipaq tiang pelungguh sami saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir. Mudah-mudahan apa menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang bi taatillah. Mudah-mudahan kita selaku jamaah hadir bau baik bernasib menunaikan ibadah haji dan umroh pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله. Mudahkanlah semua urusan kami, ya Allah. Sehatkanlah badan kami, ya Allah. Gembirakanlah hati dan perasaan kami, ya Allah. Lunasi semua hutang-hutang kami, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.